Phung kaham jotono no haino hai lamsogo Borok Naimung vlog o. Kha khlai norok jotono kaham no wngna hinwi. Ta khe phung chiko, hinkhe chini rok ang khe tini phungo ni twi suchinai hinwi tongo. Ta hinkhe ani tabuk jotono kam paijak mang nokni, nok rok pharbai goi jotono paibaikha ang. Ta khe ri suna hinwi se sak saka phaijak ang. Tamo hinkhe diporo hinkhe koyek dino daily chini oro watwi wao. Tamo daily no koyek dino watwi daily wao hinkhe diporo ri sukha hinkhe ranya wngo. Hinkhe tini khe uansukha phungo no ri suchinai hinwi. Ta khe tei tension kwrwi ri ranya wngnani bo tei tension kwrwi bwle. Anti hinwi hinkhe tabuk khe ri se suchinai ang 7:30 chikon tabuk. Tabuk sukha bwswk satung naile baire bwswk satung tungwi tong. Hinkhe aboni bagwi tabuk sukha hinkhe tamo bisi wngkorok sanai 10ta rogo hinkhe ranwi painai hinkhe wngo chini oro tamo tabuk kaisa time. Dibor wngkhe, dibor 1ta 2ta wngkhe no kisa sal megla wngsinai watwi wanani obosta, mane watwi wana naima hai wngsinai hinkhe. Ri rok tei ranliya, ang diboro twi tukhe tamo baira ri phrani maya mang se wngsio. Phabo tamo watwi waya khe salphano megla wngwi tongsinai, nobar phano phaisinai. Hinkhe baira rogo ri lamthokya, risk bilo buphuru jani hotat jaka watwi wa, aboni bagwi ta khe tini khe phungo ri suchinai hinwi uansukha ang. Pha ri suwi thana nangnai, bwsa bachajak, bwsa thujak, ama songkhe to baira, hinkhe pha pha ri suwi thangnai ang. Tabukno ri sui phaikha ang, lengsokha, tabuk bwsa sochagranai, puja, boni master bo tongo, 10:30 o, 10:30 o phainai, aboni bagwi bono sochagranai, bono sochai olo video continue khaiyano. Ang khe to tabukno rice mill phaio, oyangni, chini rice mill khe obo, ang nok kwchao. Naijak borok mangno tamo khlai tong. Ta khe tonglai. Oh. Naidi, naisai tongo. Papa. Papa. Good morning, Papa. Ijang naidi ba wngkha. Ang naisidi ba. Papa. Busy, mobile nainini. Mai tugui ma sari o, khai khai o pugya. Bini yago kisa chai pai thong the. Hingke abo kisa samung bai khe lermani hingke. A kerti kwrwi. Ang bo tabuk mai chanai. Aboni bagwi ang hini tongkha. Ha? Tam tini mai paiya kho borok tongkha thangkha. Oh, hai papa mai se che ko ang hini tongkha mai tini mai paiya hinwi. Nwng tongbai salai nini. Tabuk nokni ongkhorni kisa tongo. Kwnwi thanai chwraini khe to talangya, bini master tongo. Bo master phaikhe bo pori tong sonai. Hwnkhe kam nangai, kam bo tamo bazar kisa khaitwi ono thanai. Hwnkhe tabuk to sarik, sarik se, tamo koita kam tongkha, 4:30. Hwnkhe 4:31. Hwnkhe tabuk thangwi phainai bisi lerya. Bazaro kisa habonai momo bazaro. Ang khe je jaga o thani bazar khai phaio. Ani bwsa phai. Bazaro se thanai ang khe ni papa to bini kamo thanai. Mama nwng boro thanai? Bazaro thanai. Mama nanu boro? Nanu. Kok khum kholu. Oh, kok kwrwi kholto. Ang bazar thangna to. Mama khum. Nana boro sa tha thaka. Oh, nana boro khu. Abo siya. Thani dadu talong thani ni dadu ste powerful. Usko like. Haidi. Sapra ge roh. Ei ni tamjani kapla kya. Ama ko thang phakina. Ustad to tongnai masa. Hwnkhe? Ustad se khum kholong khe bai keng sinai se. Chwng khai tabuk Monu bazar o phailaijak. Hwnkhe ani logi no khe to ukologo nugwi manna bazar oro hati khlai tongo. Khai ang khai tei oro tei kaisa logi tongo, bo kok sanai hinwi ang bwthagwi tongkha. Salbo thangwi tongkha, ta chwngbo nogo phirogwi tongo. Nogo thangwi tongo chwngbo. Sal thangya class, hwnkhe bwsano kai phaijak bwla. Hwnkhe aboni bagwi hai khe tei kisa bag wngwi tongo, deri khaina paro bwsano thang tongo. Kai phaikhe chwraino tabuk nogo thang tongo. Nogo sogwi no kisa. Tini muya songnai. Ko tamo bachani phai muya paitwi phaikha. Iyo. Muya ha kwtwi. Ama bwtwi de chanai na aundru. Hama. A kom pharwana. Hwnkhe obo mungsa songnai thok rwui mushroom muya khuguna tabuk. Muya khuguna tabuk. Dada le kwrwi. Dada le thwngwi tongya bwla ha. Nwng sak phai, papa bai de. Samni brush pho. Nana swngmani khwnai de nwng. Nini de, na ano da rwna phai brush, ha? Yong bwrwino da rwna phai. Ang muya tongmona naikha, hwnkhe tabuk muya mona naikha. Mai bok sajak aboni bagwi tei khe mungsa maya. Kon muya kutuk kutuk kha. Hwnkhe iko mushroom songnai tabuk bo moso rok phulbai ako bai ready tamo mui songkhe. Horong tong ta. Bwsarok khe thwngwi tongo. Hwnkhe ani logi khe to saka o wngna. Wngkorok twi lwi tong khna tini khe watwi waya. Watwi waya aboni bagwi khum kisa twi lwi nangkha. Khumno tamo aloe vera rok je tongmani ta. Hwnkhe wngkorok aloe vera tamo aloe vera tongo hwnkhe o strawberry rok. Aswk khe pogo. Hwnkhe aborok wngko ma rok khe twi lwi ma tongkha. Tabuk naikhe nang to mamwi songna palai ang nai tabuk.